Welkom in Zeit. Stefan Gunnarsson heter jag. Jag har vinfjort från Argentina, Stekhuse. I Tessie Fautum, vinsmakaren, att lägga kinderföräkor allt om vin. Till dämmes hvernig vinsmaken fär fram och kvala vin hämtar med kvala mat. Vi kikar på isländska björframlöser, verum samman mismunandi viskijorganga och fram ellende vinframlöser i spjall. Så är kanske nämnt. Som sagt, allt möjligt om vinmänniskor på Islandi. Þættirnir verður sýndur á INN og á heimasíðu minni smakkarum.is. Skál. Ég ætla að sýna ykkur hvernig ég opna rauðvín með venjulega tapatóra. Tökum nýfið út. Takk vínið. Setta nýf hérna undur. Maður snúa flaskan. Taka ottan að nýfið og taka álinn af. Loka nýfið. Þrýstu bara niður. Voilà. Ekki meira flókið en þetta. Ég þjá alltaf tappan til aðtöku hvort ég finn fúkalikt. Ef ég finn fúkalikt það þýðir það að það er mögulegt að víni sé skemmt. Ég er stöttur hér á samt Viktor Þorvaldsson. Velkomin Viktor. Takk fyrir það. Viktor ætla að fræða okkur aðeins bjór. Og fyrst ætla við spjalla belsk bjór. Viktor, ég sé með, þú ert með nokkur tegindar bjór hérna. Með landins eftir með leffe, bæði brúnt og blond. Hvað munur milli brúnt og blond? Jú, leffe, blond og brúnt, þetta eru upprunalega bruggaði bjór af munkum. Okay. Og blondbjórinn svona, hann ljósari eins og nafnið getur kynna. Þá hann örlítið sætur, mjög skemmtilegur bjór. Og svo eru við með leffe brún. Þá þess að byggið, það ristað. Já. Ekki, það ekki þannig í blondbjórnum. Mm. Og það gera hann svona dekkri. Já, ristaði sem sagt hérna, hérna byggjuð gera hann talsum dekkri. Já. Og þá bræð meiri til í. Já, líka. Og er hann bræð meiri. Ok. Og meiri. Meiri sem hann karakter. Já, meiri karakter svona. Já. En ég sé hérna, ég hef aldrei séð þetta bjór á því. Þetta er hérna hókartinn, það er svolítið gruggur bjór. Þetta er svolítið skemmtileg bjór. Þetta er hveiti bjór frá Belgíu. Hveiti bjór, ok. Já, og þetta er, sem sagt, hann er kryddaði með appelsínubergi og kóriander. Þetta er svona ferskur og hressandi bjór. Já, ok. En er þetta frekar veit þurrt bjór eða? Hvað segir? Er þetta þá frekar þurrt bjór eða? Nei, svalandi? Meir svalandi. Þetta er svona gott í sólinni og svona. Ok. Og hann er töluvert ólíkur þessum þýsku hveiti bjór. Ok. Þannig að þetta kallar þetta hvít bjór í Belgíu. Ja. White beer. Ok. Já, flottur. En ég sé líka hérna að þú með þýsk bjór, Becks þekkjum við allir, sko, það er náttúrulega mjög þekktur og mjög brað, góður brað, mikið bjór, ljósbjór að sjálfsu. Já. Hérna sé ég líka annars svona, þetta er ekta hveiti bjór, mjög bruggugt og svo leis. Hvað geturðu sagt þessi bjór hérna? Þessi nú eitt sá stærsti í Bæjarlandi, eða sem munhjön í hveiti bjórum, okay. Eitt sá stærsti í Þýskalandi, þetta er... Hann er svona gruggur af því hann er ósíjaður, þetta er gerið í flöskunni. Og svo erum við komin með þérna bandarísbjór, mest seldu bjór í bandaríkjunum, að minnum að ég best veit, það er Budweiser. Þetta er stærsta vörumerki í heimi. Það er í Budweiser. Heimi, já. Já, það er í sem svona, ég myndi segja það, þetta var eitt af stærsta í heimi. Já. Og
hann er, það sem hann er svona frábrun öðrum, hann er mjög léttur, þetta er mikið hressing. Mm. Það hefur mikið að gera með það, hann er framleitur úr hrísgrónum líka. Já, já. Það gerir hann öðru svo litur heldur en þessi, til dæmis Becksinn og Stella. Já, já. Fyrstu jólabjór sem er nokkuð tíma að vera framleitt, Stella Artois, er það satt? Já, ég get ekki sagt til það hvort þessi fyrsti jólabjór sem er framleittur, en hann var upprunnilega framleittur sem jólabjór. Ok. Það er hérna, þetta er jólastellan í ár, sami bjór og allir þekkja, bara í svona takt við upprunnilega flöskuna, eins og að bruka þér í gælda. Já, já, það er málið sko. Þetta er náttúrulega í stærri flöskum sem sagt, þetta er 75 centilitra. Já, þetta er bara eins og vínflöska. Hann bara eins og vínflöska, já, já. Já. Ekkert að því. Og saman styrkleikinn, ekki kring 5%. Já, já. Stella er náttúrulega orðin mjög vinsæll á Íslandi, þetta er mjög svalandi bjór. Nú, ég sé við erum með nokkra mismöndi glös hérna, eins og þetta er þannig sem svo leffe í glasin hérna og hókartinn er talsvöld munar á glösin. Byrjum nú á belgísku hérna. Já. Belgarnir eru nú ekki að grínast þegar eru konir í bjórinn. Það er alltaf mismöndi glös fyrir alla bjóra. Ok. Og ég man eftir að vinur mig fótið Belgíu og hann pantaði sér einhver bjór. Mm-hmm. Hann mátti ekki fá hana því að glösum voru í nokkun. Af því að rétti glasið var ekki til. Ok. Þannig að það þurfti bara að bíða eða pantaði sér eitthvað annað. Ok. Þetta er svona leffe glasið. Það er svona. Já. Og þetta er svona eins og bara eins og vinglas, stórt vinglas. Já. Þetta er hérna. Þetta freyður mjög vel í þessu glasið hérna. Þetta er bara eins og rjómi sko. Svo aftur á móti minnir hókartin glasi að minnir mér á gamla góða sveita mjólkaglasi. Já, það er alltaf til alls konar þjóðsögur glös hjá bjórum. En þjóðsagan var þetta er það að þeir voru nýbyrjar að framlega þetta, eða sem svona í galda þeir voru nýbyrjar að brugga þetta, þá höfðu þeir ekkit annað til að drekka úr heldur en hérna sultukrökkur. Já, ok. Og það var bara að koma þetta. Hérna, en hins vegar er þetta tengt mjólk líka af því að einn af framleiðandunum sem startaði þessu, hann var hérna með mjólk. Já, ok. Hann bara nota sama glasi. Já. En hvernig lítur? Þeir drekkið þannig að leysa mjólk í Belgíu. Já, nákvæmlega. Ef við myndum gera þetta heima sko, við kallar fyllibita. Já. En hvernig hérna lítur út bjórinn í þessi glas? Má við sjá hvernig þetta er náttúrulega allt öðru vísu heldur en leffi. Það er náttúrulega verið aðeins að halla glasið, sem sagt. Já. Já. Sjá hvað hann er skýjaður. Já, rosa skýjaður. Reyður fallega mér. Eitt sem ég hef tekið eftir, hérna heima, ef þú setur á mikið fróðu, það er allt vitlega, sko. Já. Það vil ég helst fá bara fróðulaus alveg upp í topp. Hvað segir virkilega bjórmenn það? Náttúrulega þeir sem virkilega þekkja bjór, vita eða sérst, eins og með belgísku bjóruna, þeir vilja hafa mikla fróð. Já. Herru, en svo er annað glas fyrir hveitibjórin hérna frá Þýskaland. Já, þeir eru nú, þetta er þetta svona klassíska hveitibjórsglas frá Þýskaland. Ok. Það er svona smá kunst við að hella því. Það nú er ég búin að hella megnin úr að stoppa með örlítið eftir. Ok. Það er hér í botninum, hér sest gerið. Já. Og við viljum fá það með í glasið. Já, þeir viljum fá gerið í glasið. Já. Já. Þá svona snýr maður nú svona bara. Nammi. Læsilegt. Svona vil ég hafa, svona fróðan bara þykk og flott, situr hún á glasinu og oft sér maður þegar gerið er að lenda þetta onni, þá sér maður svona leka niður í glasinu. Sér líka hvað hérna, það er rosalega góði hérna, loftbólur í þessu bjór hérna. En svo eftir að móti eins og með Stella og bara þú eru Becks hefbundum bjór, það er í lagi að vera með hefbundum glös sem sagt. Já. Nákvæmlega.
Herru, það er bara spurning hvort ég, fæ ég ekki bara smakka þetta á? Þú má smakka þetta, ég... Já, þú má smakka leffið, eða ekki bara, skálaðu fyrir hérna bjórinn. Skálaðu fyrir því og takk kælega fyrir kominum, Viktor. Við smakkum vín fyrst og fremst til aðtúa hvort vínið sé skemmt. Þetta ekki mjög flókin prósís og ég ætla að sýna ykkur. Fyrst höfum við flaskum hérna, sjálfsög, og svo vínglasið. Passa alltaf upp á að höndla glasið á stiklan, ekki grípa í glasið með hendinar, vegna svo skilur eftir fingurför, þá erfitt að sjá víni sjálf. Setta smá smakk í glasið. Það sem ég að gera núna fyrst og fremst að horfa á vínin. Ég athuga hvort vínin sé læg, hvort það eitthvað gruggugt eða hvort það tært og fínt að sjá. Þessi vín virðist vera í læg. Svo þefa ég glasið, ofan í glasið. Og til þess að láta opna meira, það sem ég geri ég þyrla vínin. Sér ég með það lítið magn og ég get þyrla án þess að skvettast út allt. En nú eftir Likti ég vínið. Mjög gott. Svo þegar ég að fara að smakka vínið, þá nóti ég það sem ég kallar tamburstaðferðin. Það sem sagt það sem ég seti smá sópi í munnin, dreigja með loft, þyrla hans vínið í munnin og kyngi svo. Vínið pott hér. Mjög gott. Og svona smakkum við vín. Hvort það veitinghús eða heimjáðir. Við erum stödd á fjallakettunum á Hotel Centrum. Með mér Heiða Fjölnisdóttir, veitingstjóri. Hvað segir gott? Það segir gott. Nei, ekki? Þú sjálfur. Ég segir bara fín. Okay. Ég ætla bara aðeins aðtúa málið hérna. Fjallakvætturinn mjög skemmtileg veitingu, svolítið öðruvísi en það sem eru vanir að sjá hérna nýr í bæ. Getur aðeins útskýra fyrir mig, hvers konar matsal í gangi hjá þér? Við leggjum sérst áherslu á hérna, evrópska matagerð. Já. Með svona skandinaviskri áherslu. Ok. Þetta eru svona bara klassískir réttir. Já. Mikill metnaður lagður í að hérna, bera fram. Góðan og flottum mat. Já, ég frettir að þið eru nýbúin breytum ísælu. Hvernig, hvaða áhersa eru þið leggja á þar? Já, ég bara ákvað að gera hana eins og neytenda vænni á meira úrval af hérna, sem sagt, ódýrar vínum, skilur við. Ég með hérna, skipta hann bara þannig upp að ég með úrval en hérna, tók svona út vín sem að voru búin að hreyfa slítið. Þannig að hérna, þetta svona þessi nýju vín sem eru svona vinsæl í dag hjá sem almenna kunna myndi ég segja. Ásamt því að vera náttúrulega með flottar vín í boði. Já, þeir eru ennþá með mjög góðu safn af hágæði vín eins og Chateau Roquefort og frá Frakklandi og svo líka frá Ástralíu með mér þegar með nokkur árgang af Black Label, Woodflies Black Label. Já. Frábært vín. Hvað ætla Haukur eldur fyrir okkur? Er ekki smá humar og... Hann ætlar með humar. Já. Hann ætlar að hérna láta okkur fá hérna reyndýr í okkar. Nú, reyndýr? Já. Flottur. Hann líst mjög vel á. Nú, vín sem við valdum með hérna með humar, það sem sagt hérna Sinclair Vicky's Choice frá Nýju Sjálandi. Þetta hérna Sauvignon Blanc. Mjög þurrt vín. Mikið af svona hérna citrusbragði í. Þannig að síra ríkt, þess að mjög skemmtilegt vín. Já. Ekki, þetta ekki, selst ekki vel á þessu víni? Róslega vel. Ég vil segja að Sinclair væri sögulegasta víni hérna hjá okkur fjölkjöndi. Þetta er svo neytenda vínt. Já, mjög svo, mjög skemmtilegt vín. Bara vín sem engan svíkur. Já. Og svo með hérna aðalettin, sem hreindir, þá erum við síra. En í staðum fyrir hefbundi síra frá Frakklandi, þá er valin hérna síra frá Chile, Adobe, Emiliano Adobe síra. Já. Ef ég man eftir að þetta líka hérna lífrætt reyndað vín. Já. Og búin að fá gæði stimpill og allir greiður. Já. Já, flott. Hvernig myndu útskýra hérna síran? Þetta bara svona berjaríkt vín. Mm-hmm. Það hérna, þetta hentar vel með, svo sagt. Vel kryddað og svo leis aðeins í þingri kantum. Já, mikið ávextir í því, svona dökkum vín, hérna, eins og kallaðið sólberi og sólberi sultu og svoleiðis.
En samt sem aðeins fáið góðu líka svo myndu og lakrís eftirbræði eins og myndi gera eins og gerist með Shiraz og Shiraz frá Ástralía. Hendur mjög vel með hreindýr. Okay. Jú, hann rosalega gott. Það hann bara spurning hvort hérna Haukur ekki tilbúið með matinn og bara leifa honum bara koma þetta til okkar og leifa honum útskýra þetta. Hérna ég með steiktan leturhumar, íslenskan, með gulrótar og hafþyrtisberja mauki, gulrótar og gulrófu spagetti, kryddjurtum, klettasalats og dill olju. Óbóðsa lítið þetta vel út. Það, maður verður bara svangur að horfa á þetta. Svo erum við með þessi vín hérna, Vicky's Choice Sauvignon Blanc, sem við ætlum að drekka með þessu humar. Ég bara skenkja smá hérna. Smá fyrir mig. Rosalega góð lykt af þessu. Mjög svona grösugt með mikið sítrón og lykt í því. Fest. Mjög fest. Ég smakka mínu. Sýri ríkt. Óbóðslega mikið sýttir þessi þessu. Smá svona stikilsberri eins og við kallar. Það gúsberris. En við hefum ekki bara aðtöku hvernig þetta bráðu saman, sem sagt hérna humurinn og Sauvignon Blanc. Já. Það verður bara góður. Takka fyrir. Sömuleiðis. Þetta mjög skemmtileg samsetning hjá Haukur. Og hvernig finnst þið samsetning af vínu og matinn? Mjög góð. Það ekki, passar vel saman. Mjög spurning. Læsilega. Hvor er tvekja að fest og kryddjurtinn að vinna svona? Já. Smetla mjög. Smetla mjög vel með. Hérna erum við með sem sagt íslenskt hreindýr, bláar kartöflur, rauðkál og aðalblóber. Verði ykkur góð. Heiða, þetta rosalega flott diskur. Svona jólalegur. Alveg, hreindýr, þetta alveg glæsilegt að sjá. En fjólubláar kartöflur, já. Það hef ég aldrei séð áður. Það er að nýjast á. Já, hvernig skilja það bragast? Ekki komast á því? Komast bara því. Herra, hvernig var það, þú skikir vínum fyrir okkar? Og kannski aðeins útskýra fyrir mig svo víni. Já, þetta hérna Adob. Svo sett vín frá Chile, frá Serra. Við erum með hérna svona kryddaða tóna í þessu víni. Mikil ber og hérna svona myndu í eftirbragð. Skemmtilega vín, er það ekki bara að prófa? Já. Mjög opið í nefið. Mjög ávegsveríkt. Líka svolítið maður svíður aðeins nefihárið eða út af alkohólið. Alkohólið, já. Svolítið há alkohólið, já. Brað gott. Tanníríkt. Mikið krydd, svartan pipar. Myndu og sólberju, alveg frábært því. Gott, gott matavín. Það ekki bara prófa þá með matinn? Jú, mistilega. Mér langar fyrst að smakka fjólublá kartöflur. Mjög gott. Það er slægt. Æðið slægt. Æðið slægt. Smetlinn svo alveg rosalega vel saman. Já. Sér líka steikinga á hreindýr, alveg mítið mér er alveg pott hér. Milt bragð á því. Jæja, Heiða. Ég segi bara takk fyrir mig. Já, verður það góður. Þetta er alveg bara meira hóttar. Saman að hvaði. Og bara gangi ykkur vel í framtíðinni. Það er ekki vel. Núna ætla ég að sýna ykkur hvernig ég umhella vín og af hverju við umhella vín. Skulum byrja með vín sem aðeins í eldri kantinn. Ástæðum fyrir því að við erum umhella eldri vín er fyrst og fremst til þess að passa upp á að fá ekki botnfall eða grukk eins og það er kallað þegar við erum að fá vín, þegar við erum að drekka víni. Byrjum að því að kveiki kerti eins og ég með hérna.
Svo tökum við karflu. Þetta mjög einfalt, þægilegt karflu sem ég með. Skoðum við sett kerti hérna fyrir framann. Karflu hérna vinstri megin og hérna er vín. Eldri vín það þarf alltaf að vera mjög passusamur og fara mjög varlega með því að hella og umhella vínið. Botnfallið náttúrulega alveg neðst en ef þú hreyfir vínið mikið þá fer botnfallin að blanda sér í vínið og þá þegar þú fer að drekka vínið eftir á þá náttúrulega færi þið ekkert nema grugg í tennirnar. Svo við byrja á því að setjum vínið alveg upp við karflan. Vínið hérna fyrir ofan kerti svo ég sé bókstaflega í gegnum vínið. Þetta mjög rólega. Það sem ég að gera núna ég að fylgjast vel með. Og ég sé alveg sko þegar botnfallin fer að byrtast hérna fyrir ofan kerti og þá stoppa ég. Þó ég skil eftir eitthvað smá eins og víni, það betur en að fá þetta allt í munnum á mér seinna mér. Aðeins meir. Og stopp. Þá ég búin að skila botnfallin eftir í flaskan. Það hreint og tært vín til að drekka og njóta. Þegar við erum að umhella ungt vín, við erum að umhella einfallega til þess að fá meira loft í vínið. Svo vínið ógnar sig meir. Og þá umhellum við svolítið hratt, ekki rólegt eins og við gerum með gamla vín. Það bara mjög einfalt aðferð. Það bara niður. Og eins og sést mjög hratt. Það sagt þegar við umhella svona ungt vín mjög hratt og fá mikið loft þá erum við að láta vínið þroskast það bil ár í viðbót. Einfalt, þægilegt, gott. Komið sæl, Stefán Guðmundsson heiti ég og vínþjónn á Argentínu steikhúsi. Í þessi þáttum, vínsmakkarinn, ætla ég að kynna fyrir ykkur allt vín. Til dæmis hvernig vínsmakkun fer fram og hvaða vín hentar með hvaða mat. Við kíkjum á íslenska bjórframleiðslu, berum saman mismunandi viski árganga og fáum erlenda vínframleiðendur í spjall. Sem sagt, allt mögulegt vínmenningu á Íslandi.